Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Vein nus schon emblidau quel plaid, il Covid geniv, neve? Igl ei staus in temps da dolur e da tribulaziun e negin seregorda bugen da quels dis. Ei dat denton exempels actuals che muossan che gest en grev temps vegn la valeta dalla veta da famiglia savens visibla els pigns muments dil mintgadi. Grad duront la pandemia da corona han bia famiglias scuvretg da niev quella muntada veta da famiglia e rinforzau ella. En da quels temps emprendan bia famiglias da sustener in l'auter, da haver pazienzia e da sligiar las sfidas da cuminonza e cun creativitad. Ins ha udiu numerus raquents co famiglias han sviluppau novas tradiziuns, per exempel il cuschinar ensemen, zambregiar ni far in'oraziun della sera ensemen, ch'era forsa vegnida negligiada empau avon. Oz, per questa vengiasettavla dumengia dil temps ordinari, meinen nus las treis lecziuns biblicas tier in tema profund e central da nossa veta cristiana, la famiglia. E la necessitad dad ina veta da famiglia ch'ei enragischada en ina cultura da veta cristiana, semplamein quei che pertucca l'educaziun dils affons. Lein reflectar ensemen sur da quellas lecziuns biblicas ed empruar dad eruir ordlunder la muntada dalla famiglia cristiana en nies temps actual. Igl emprem cudisch dalla Bibla sco l'emprem lecziun udin nus co Diu creescha la famiglia. L'emprem cudisch da Moses en Genesis capetel 2 vegn igl original dalla lètg mussaus. Diu ha scaffiu la dunna ord igl um e tschentau in crap da fundament per la lètg che meina tier la famiglia. La creaziun dad um e dunna muossa a nus che la famiglia ha ina part dil plan primar da Diu, zatgei divin. La lètg che sebasa sin la carezia e la cuminonza da dus carstgauns reflectescha la carezia e la relaziun che exista en Diu sez. Quell'uniun denter um e dunna, nua ch'els daventan ina suletta carn, munta igl emprem origin dalla famiglia, nua ch'era ils affons han ina derivonza ferma ed amureivla. E suenter quel evangeli cuntegn la ductrina explicita da Jesus sur dalla lètg e separaziun, sur digl origin divin dalla lètg, sur dalla sontgadad dalla veta da famiglia e che la lètg sa buc vegnir sligiada. Quei ein grevs messadis per perdagar per ina societad che promova la convivenza e che ignorescha las statiticas da separaziun che creschan, sco era las consequenzas prighelusas dad ina separaziun per tuts, per um, la dunna, ils affons. L'evangeli muossa che la veta da famiglia ei sontga, che um e dunna ein partenaris eguals e che la destrucziun dalla famiglia entras separaziun ha la decadenza dalla societad per consequenza. Cheu savein nus sespuader dall'impurtonza dalla stabilitad d'ina letga, in letg per ina veta da famiglia. Ils affons creschan si en in ambient da carezia e segirtad. Ina lètg cristiana che sebasa sils principis digl evangeli ei in liug ideal nua ils affons pon crescher si e daventar persunas carezadas e respectadas. Cars presents, tgei significhescha quei per nus ozildi en nies temps actual? En in mund nua ei vegn savens derasau autras valetas che quellas digl evangeli, eis ei aunc pli impurtont che la famiglia ei in liug cun educaziun cristiana. Ina famiglia cristiana viva cun cardientscha e transmetta quella alla proxima generaziun. Ellas decisiuns da mintgadi vegn la cultura e la savida digl evangeli viventa. Seigi quai ella moda co nus discurrin in cun l'auter, co nus mein entuorn cun conflicts ni co nus practichein nossa cardientscha. Per exempel affons che creschan si en in tal ambient emprendan ch'il plaid da Diu duei formar lur decisiuns e lur veta. Els emprendan che carezia proximala, perdunament e promptadad da segidar ein in fundament per ina veta cumplenida. Cun viver activamein igl exempel da cardientscha dattan ils geniturs vinavon quei exempel a lur affons. Els muossan ch'il cristianissem ei buc mo ina cardientscha ch'ins practichescha la dumengia en baselgia, mobein ei ina moda da viver che fuorma mintga acziun e mintga decisiun el mintgadi. Sche nus discurrin oz sur dalla famiglia, astgein nus lu buc emblidar nos affons. Affons ein buc mo in schenghetg da Diu, mobein era nossa speronza pigl avegnir. En in temps nua bia carstgauns encueran suenter orientaziun e senn dalla veta, san affons ch'ein educai cristianamein purtar glisch e speronza en nies mund. Affons che creschan si en ina famiglia cristiana han la pusseivladad, cu els ein pli gronds d'agir ella societad, cun ina profunda forza interna ed in clar compass moral. Nus giavischein ed urein sco Jesus ha perdagau egl evangeli dad oz. Bien pia, quei che Dieus ha uniu, duai il carstgaun buc sparter. Quei ei la cultura transmessa dil cristianissem che dueva crescher denter nus cheu ell'Europa. Eu rogel, lai nus rugar, ch'el resti vinavon il fundament per nossas generaziuns vegnentas. E sche giavischel a vus tuts, tut bien, stei sauns, bi dis vinavon ina biala jamna ed oz specialmein ina biala dumengia. Ludau sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.